mapu maia sa moa, o maia se o tātou Tapuaiga le atua. Wa o lea wa iu whiau mga ruenga o le nei asu. I nā so ia e te ita, mai a tuu lauti ngā. Awa e te whaameo, nei e whaia se mea leanga. Awa e whao matia o e whaia mi o leanga. Au e whaatalitali le lii, o i lātou lava ia e whai mo lātou le nuu. Se o tātou te tālo, mo le anganga pa ia. Ua foi mailo nuu, ua foi mailo o tu nuu, mau tangata whātu o tua i o luma. Ina ua iu whiau mga ruenga o rinei aso sa whenga iai. O lava singa i tonu a inga teitasi, ai le ngata i lea o whanau i lātou wa onga. Ua mātou o mai se ia vatu le whaafitai ma le vi inga i lau o fio. Se anoa lo walofa o ua whano lo mātou wola. Awa mātou la ngona ina lo mātou whātau wa. Le ala leo lo mātou wala au i lau o fio nganga pa iai. A fio mai e te sāu nia o mātou loto umanei. Ina ia mātou whaere nei Tapuaiga ma le awa. E i uatu mea uma i lo suafu. E ala ia Yesu lo mātou wadi. O mātou wala au ma ole atuai. Amen. O le a tātou pese i le atua i le pese e tolu se lau 5 malfitu. Tolu se lau 5 malfitu le pese. Tauina o le tus pa ia, tus filfilia mo i tātou nei Afiafi, mo mai le tusi mo mua Paulo, le kālesia i Korinito, a lona matau po e tolu, o te whaitauina mai le whaiu po e sifuru ma le ono, se ia whangata i le whaiu po e lua sifuru. Korinito mo mua i lona matau po e tolu,
Al foi upo e sifulu ma le ono, se ia whaangata i foi upo e lua sifulu. Whaafonga mai ia fionga pa ia alo tātou watua. Tau te leiloa ea, o le malu o tau o le atua. O lo nofu foi le nganga o le atua i tu tonu ia te o tau. A whai e whaaleanga i se tasi le malu o le atua. E whaaleanga ina le nata ngata i le atua. A wae pa ia le malu o le atua. O tau la vaia. E wene ia i se tasi e whaase ina o ia. A whai wa ia te o tau se tasi o manatu e poto ia i le neila lo langi. Ia avea ia mavale. Ina ia poto ai o ia. A wā o le poto le neila lo langi, o le valea lea i luma o le atua. A wā o tūsia, e maua e ia o e poto i a lātou lawa tonga fitinga. I le malea, ua sila fia i le li i mana tunatu o e poto. Ua whātau waa ia. Ka manuia mai le atua i le whaita wina, mano tātou whālongolongo i nisi o ana fionga pa ia. Ia tu mau ia te ia, lona vi inga e whawawau. Amene. O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. Amene. Kia whaunga ina e whai matua le nei Afiafi. Mai le tusi sa whai tawina. Kore nito mua ilo na mata upo e tolu. Le whai upo e sifuru ma le ono. Se vaenga le whai upo e sifuru ma le valu, ma le sifuru ma le iwa. Tau te leilo ea o le malu o tau o le atua. O lo nofu foi le nganga o le atua i tonu ia te o tau. A wene iai se tasi e whaase se ina o ia. A wā o le poto le neila lo langi. O le valea lea i luma o le atua. O le manatu au tu o le nei Afiafi. Mo i tātou. A wene ia vea le poto. Mamea e whaaleanga ina ai e se tasi le malu o le atua. A wene ia vea le poto. Mamea e whaaleanga ina ai e se tasi le malu o le atua. O le poto, o le mea alofa le atua, mo e mātatau ia te ia, e peo na whai mai le tupu o Solomona, o le matau i le alii, o le amatanga lea o le poto. O wā le alii na te whoai mai le poto, mai lona fofonga le poto, ma le whau tauta. Ina o filifilia e le atua Solomona le atali o Tavita, e whai matupu o Israel. Na ia ole i le atua, ina ia foa i mai le loto matala na te wha masino ailo na nu. E talai le atua, whauta, wa e whatonga mai le nei mea, na wa e le whatonga mai le ola tului mo oe, wa e le whatonga mai foi ina ia mau oa, wa e le whatonga mai foi a oti, e waita mai ia te oi. Na wai whatonga mo oi le loto matala. Ia e iloa ai o na whamasino. Whauta. Wo whaia e peo na e whai mai ai. Wo foi na atu ia te oi le loto poto male matala. O le poto e taitai ai ma whamasino ai ma le tonu i ona tangata. E leo se poto e whamau anunga ai. Le poto le nae peo na whai mai le apostolo Iakopo. A whai wa le ai se poto i so au tou. I nā ole atu ia i le atua. O le fo ai te le mai le tangata ma le leto e tautaua. O na fo ina mai ai lea i a te ia. O i tātou te ilo ai. Le tā ua o le poto i so se tangata. A o le mafuanga fo i le nā o le tausini o i ai o le lalolangi. Ina ia maua le poto i nei aso. Pei tā ia maua le poto ai le aise whau tauta. O nā vea lea ma whawhita auri e sili o na matautia. E whawhita auri lea o tātou mori mawina i nei aso.
Wa vea le poto mau penga le ti apolo. E whātupu ai le vevesi ma le whewai vai ai. I to tonu o mafutanga. Wa ma le pelepe ai a inga manu. O ma lo ma sosa i te wo lava i to tonu o e kare sia. Ta lofa wa nunu le to au. Wa sopo le sami le ele. Wa tau siri le tangata i rona poto. A wa whata sina ai ma le malu o le atua. O le tua inga whawhita auri lea na popole iai le apostolo Paulo. Ina ua amata o nalia e mai le kale sia i Korinito. Wa le ngata ina tupu le tamau a inga. A ua ofi mali atuai ma le mau hawa onga se. E taitai se ina ai loto o tangata. O nisi wala tauto e fesilingia o onga Paulo. Ma fatu sa tusa ia Peteru ma Apolo. Ua ture suafa o Yesu. Ai a mata o na whai vaenga. Nea la tupu leo le fe ino ai. Ma le fe loto le anga ai o tangata i le kale sia. Nea la wha manatu lea e Paulo i le kale sia i Korinito. Tau te leilo ea. O le malu o tau o le atua. O lo nofo fo i le anganga o le atua. I to tonu i ate o tau. E leo tau tala Paulo i le malu wha le tino. A lo tau tala i loto o wha mamaina. Ina wala tau talia le tala le leia ke riso. O le tima inga Paulo i le kale sia i Korinito. Aua nei wha seina se tasi no poto. Aua nei a vea le poto. Mamea i wha leanga ina ai le malu o le atua. O i la tau la vaia. A whaia i ai se tasi o i la tau o wha mau lunga. Ma manatu a siri no poto i le nei la lolangi. Ai mai Paulo, e sili pe a vea le nata ngata mavale, ina ia poto ai o ia. O le ale winga o ia upu. Ia la ngona i le tangata alo na whata uwa, ma le ngau i. Ia la fua i le tangata o na lava manatu, ma sa ili le atua ma le loto maulalo. O na poto ai lea. O le wha manatu o Paulo i a Korinito, o le poto o le neila lo langi, o le valea lea iluma o le atua. Po o le ale maualunga e o i ai le poto o se tangata. A le iloa na awa mamatau i le atua, o ia lava o le vale. O le tau le nae tau waiso o se tangata, na te whaleanga ina le kale sia ke riso. So se tangata na te whaleanga ina le kale sia ke riso, e ola fua woti. Ale mori mau mai Paulo. A whai e whaaleanga ina e se tasi le malu o le atua. E whaaleanga ina le nata ngata e le atua. A wae pa ia le malu o le atua. O tau la vaia. O le lapta inga foi lea. Mo tātou. O lo fia e whai ma whaaleanga le kale sia. Ia whae tete le so ona whao ngase se o le poto. E leto e nāma le laina. Le maoa e ma le sawa o le poto wha nei o na pō. O le poto whai mai nisi o le poto o leanga ai mea. O tā alo leanga ai nisi o le au whai porukiki. Ma a fia tu ai mai kale sia. Le poto o sa sao Afiafi ai whainga ele lea. Ma tonga fiti leanga e sa ili ai le oa. A wali ali ai ma le vai o nisi. I le so ona tau tala i upu le mi ngao. O le wha manatu o le tala le lei mo oe sa moe le nei Afiafi. I tau tua nā le malu o le atua. O tātou o le malu o le atua. O loa fio le nganga o le atua i a te oe sa moa. Wha mamā o tātou loto. La fuai le ota, ma le vao mea le anga. O lo tupu ai le whiita ngai ma le whewai ai. E le fia fio le atua ni loto e ele lea ma tumu i ngasu o le lalolangi. Owa nei pei tātou o tusi upu ma wharesai o whaafia mi o tonu.
Na whaatusa Iesu I tuunga mau o whaasina sinaina. O loo matanga o fia I whafo. Au to tonu o tutumu iwi o tangata oti. Mamea le anga uma. I oe Samoa le atu nupeli. Le ai se winga. O lo tatou mapo lotu. Maala langa e whaavai le atua Samoa. Ai ese mea o lo ali ani mai ne yasu. O le atua ana fetalai. E pe ona mori mau le profeta o Isaia. O te whao matia le poto e poto. Mo o whalea o ngā ina le ata mai o e ata mamai. O lo tatou o lio Iesu ke riso. O le poto lava ia o le atua. Na au ina ifo mai le langi. Na wha poto ina ai le valeo le tangata. Ina walatou whasa tauro I ate ia. A lea o tatou maua ai le ola. Ina o wha maina I tatou lona toto. O ia wha toi lalo le ote I lona toi tū mamaru. O toi fio I le langi ma awina mai lona nganga pa ia. O lo mau ma mafuta mai tatou ia so uma. I le suafa mamaru o Iesu. Amen. O le atatou toi pese atu I le tua, I le pese lua se lau lua sefulu. Lua se lau lua sefulu le pese tatou pese ai. Tatou ifo ma tatalo I le atua. O le viinga ma le whaafitai la ua fio lo mātou atua e le whaititi e la valea. Wa o le wa iu whiau mga ruenga o le nei aso. Sa mātou tu ina atua na tae au. Ina ia e anga le lei ma tausi lo watunu. Le ala le wa mātou toi foi mai ai. E watu le tau langa o le whaafitai ma le viinga, wau o te tau ma ono mea I lau whio. Whaafitai mo mea le lei uma, wa e saunia mo I mātou. O lau whaasoa ma ta mau so se ala, ma lau pui puinga I ala uma sa mātou uia. A wā le whaatau nuina o mātou ti ute ma whaiva. Whaafitai lau tau singa alofa I o mātou wainga.
E mai se o lau whaamalo longa I ngase mamai o mātou tino. Whaafitai le mafutanga maloa nganga pa ia, o lo maua I pēa lo mātou mawhanawhana, ma le loto tele I au whiau. Whaafitai so se ala o au whaamanu ianga mo se o mātou watu nuu maona tangata, e mai se o le lalolangi atoa. Whaafitai au a fionga pa ia, o whaila valea matapa saa, e whaatonu wholau ai o mātou o langa. O la mātou whaafitai silisili mea uma, o Yesu ke risolo mātou wali I mare whaola. O lo lavalo pele to tasi na ia sau nia le tongi au la mo I mātou uma. E ala I lona maliu pua ngā I le sa tauro. Na ia whātou I lalo le oti I lona toi tō mamalu. O toi whioa I le langi ma awina mai lona nganga pa ia. O lo mauma I mātou ia so uma I le au noa. Ia tū mau atu le vi inga. O le mamalu ma le whane tanga I la ua whio I whaavavau. Le atua mi o tonu e. O lo e whama sino I o mātou loto. O mātou to ele I o luma. Whama ngaro lo watunu. E afua mai o mātou taitai. E o lava I tangata anu uma. Wai le ai lava si tasi o I mātou I mamama ato toa. O mātou whātou ese. Ia e alofa ma whātonu mai pēa lo mātou valea. Wao le hala le o mātou toila lo popo ai whainga leanga. Ma mai lea le ti apolo. Au mai ai mātou le loto mau lalo. Ia ma whai ai o na mātou maua le loto whama ngalo le tasi leisi. Ia au mai fo I mātou. Ina ia mātou lo na salamo ma le whama oni. I se ma mea le tonu uma o mātou whaia. Ia vea le toto ke riso na whama ringi ina. Ia ma mai I mātou uma. Lo mātou wa tua lo whae. Whamanuia lo wa tunu. Ma iona au, e o lava I se au pito I titi. Foa I lo poto I o mātou taitai. O e wa e tutofi e taita ia lo wa tunu. Ia I la tōu le ami o tonu o la ua fio. Whātupu te leina lo lātou whātua tua. Ma ia whaia mea uma ma le whāma oni. Ina ia manuia ai lo wa tunu o atoa. Whāmanuia fo ia tunu ma malo. O lo oanga le lei ma pesoa soani. I le tauati na enga o si o mātou wa tunu. O a fuanga le lei uma ma so se ati inai. Ia whāmanuia la ua fio. Whāma mau ni mala, lawe ina sa moa mai whainga leanga umani ti apolo. Whāmanuia ia na tama whānau o lo au mau ma ngāru lue I so se tafa o le lalolangi. Whāmanuia ka le sia kerisiano uma. Ina ia tupu pea maola lau tala le lei le lalolangi atoa. Whāmanuia I fuanga o toe, ma le anga atu I malo o longa o le po. Malutia lo watu nuu mau tangata I o lava a olof. Ia lango maluina, tō whanga ma malo o longa, o lau whanau pua ngatia. Le ta malo whai. Ia lo whangia I la tō o whengai ma ngā ruenga I le pōngi sā. Whamanuia I leu whai ngā ruenga I TV, ma le nei au nanga tāua. O lo whao atuai lau tala le lei tutono maota malawa, whapea I so se tuli manu o le lalolangi. O nisi nā o mātou tatalo. Whatasi ma le tele o tatalo I o mātou loto. Ua mātou tui nā atu ma le whātua tua. O lo whaafafonga la ua fio. Ao la mātou o lenga. Ia whaia lo lava fina ngalo ai leo o mātou loto. Lo lava suafa Yesu o mātou ole ma wala au o tuai nei. Ia tū mau o mātou lunga uma nei ma lo watu nuu. Ma le lalolangi a toa lo manuia ma le file mo le atua le tamā. Le alofa siri ese o Yesu ke riso lo mātou wali ma le whaola. Le mafutanga I le mawai ma lo lava nganga pa ia. Nei maso uma e whaavavau.
whaavavau lava. Amene.